Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Mission Tovar Krongthom along All Nilip Youth atum pen kedamtang Chiti niphai 17 Bhomti arni porphai 12 apor pen Nilip constituency arlo sorkar pen kachingthur avarsai keklem ponpedet ajok All Nilip Youth atum pen kachesong asai kedeng. Nilip along ko-an ma kachingthur nangji chingthurthe. Athe Karbi Anglong Autonomous Council pen kaike amat ta kelang kepangkre dobinong pusi All Nilip Youth amaiphu pen kachesong amei along jaipon. Athema ningkan 30 sose Nilip pen MAC kehaidun abang aphan EM kepek ponpedet ke Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum angthin kelangno klangdaklo puta akoi pipon. Lata isi lo, lapen ke nelitum dothulang, dak nelitum kecharli, langlam tu Nilip along sitame non kecharli abangke, penang an chingthur ponlo kecharli, aphai nangbatanglo, komatne ke matric pass abang do, penang an atum pass lo, degree pass angbong dolo. Sitame kepass tang atum chechini tanglo je nelitum Diphu penang atum dam nangji, komatne atum ke Golaghat dam nangji, komatne atum ha khelo dam nangji pi pulo. Itum dak kecharli a-facility kavedet ajoine lo. Ilitum bang hem phole kasu kangthi chot pen sitame itum charli dam nangkok. Lasi nelitum Nilip along prapjin pen itum higher secondary full fledged nelitum aphan nangpi nangpo lapen ke degree college nelitum aphan Nilip ahavar aphan nangpi nangpo. Nilip so-arlo chingthur asong pen Kamili Kropi pen seta so-arlo atum keduk kesung kepho ason anta sorkar pen thangnat akerap kelong ave pusi jongpon. Aphan ta chohoi nangne, lapen MAC aphan ta nangli arlo arlo pen kipi akam nangklem nangne. Jongsi Nilip arat aphan kachinghon abang pulo tangte, nangli ahok a-leader, ahok BJP a-leader pulo tangte, labangso sorkar dotik nangli Nilip arat aphan pachingthur non, non BJP along keklem bom atum. Lapen nombor hini ne kaningje dam kangtung ke, mo pen itum a-ik atum ta me pulo so-arlo keso pu. Delivery a-case, penang an atum so chopethepo. Lapen 9 months anlo pulo tangte, oso mahang kepathek pulo tangte, pini pone, penap pone, thang kachipu thekthe. Bonta mesen hospital kave pen apot, langroi langcheng nangkepar nang pen apot, aso kethilot atum sitame dolo, apor arlo kethilot atum sitame dolo. Pi apotlo pulo tangte, lake Nilip a-MAC kangsamri pen apot, alam kedok chot pen apot. Lasi pini pen nangliphan choningrilo, nangli jongsi inglong arat aphan chinghon dok pulo tangte, nangli mesen hospital nangpinon, mesen a-doctor nangpinon, mesen a-facility nangpinon. Lapen Davidson Bey kaningje pon ke, non Tiger Project kedeng ponji aphan survey ke-en pon along All Nilip Youth atum chesong pon nangji. Athema Tiger Project jongsi kechunlo pulote inglong arat jasemet pen Sarihuti arat kedo-an arong ta eviction detpo. Lapen keduk kesung kepho nangji ke rong asor lo pusi ningje. Lasi laso akesung pen kachepajokji aphan All Nilip Youth atum pensi arjap dun nangpo pusi kachiningri alamthe ta chepaklangdun. Si nanglitum aphan kachiningri lang no. All Nilip Youth amephu atum pen, apar tame la PG sir atum dopo, si alangtum netum aphan nangpachetongji aphan tame alangtum ta nangpabor-i dunpo. Apar tame laso kachesong tame alangtum nang-arjap dun thipik pusi itum ta kroilo. Si pini kachesong lake asontin tame kenangsot saidelo. Si lake kenangsot saide kachesong lo make. Ilitum ke lake lason atum tahai pusi, latum ke ali kachu-en tahai pusi penang atum ke matha do non an tame. Si pini itum mo pen ta klardak alam itum aphan thanlo, lake amethang jongjong ale aphan kali. Bonta me itum Nilip kadokave atum tame bang bang a constituency ason ka-develop kachingthur ason thaksi itum along tame chingthur nangji. Itum ke constituency 26 along itum dodunlo. Last second a constituency lo itum ke. Apotsi dak ta constituency pudetlo apotsi latum ta 20,000 sose a population do apotsi latum aphan ta Nilip putangdetlo apotsi latum aphan ta pumasi amen nang-irlok chonang itum kedamtang an theklong ke. All Nilip Youth abidisar Barnabas Killing pen kaningje pon ke Nilip arat atum chingki mesen lapen kaiketa doklip dojoi pen loksi kedo. Laso kedojoi titi ajoksi EM arpu ta Nilip aphan ke pek ponpedetlo. Bonta dojoi ahut jongsi kachingthur amo Karbi Anglong Autonomous Council pen Nilip aphan nanglangle pulote Nilip arat chingki nodaksi kachesong asai dengpon nangkok pu ta jaipon. Abang ke nelitum dak pini same lamthe same chethan ponlo, chimum ponlo, nelitum All Nilip Youth pen akemang jongsi chunche pulo tangte nelitum kevangjilang abang ke nelitum abang kachesong abang ke ansi armu pachetong pen nelitum ansi ardi dojot pensi nelitum kachesongji, lasi kachesong avarsai abang ke mo nelitum apor lo pen thanji same prekjek kachesong lapen sodak kachesongsi nelitum abang ke next abang ke nelitum chesong pon. Bangso kachesong pon along All Nilip Youth Asong pen kejong pon ke longle apatta Nilip arat aphan pipon nangji. Koilamati pen Phangcherop atovar selam nangji. Sanglang kehat adolong pen hirhiri kedam atovar prapjin pen selam nangji. Nilip ariso ejang lo kecharli kethekser atum aphan voreng avarsai pekpon nangji. Ru Semson Sing Ingti akumlin Nilip along ta sompon nangji. Nilip KCS apharman saihem lapen thirkluk adim do nangji. Nilip along inspection bungalow mate IB nangkimpi nangji pusi bangso kachesong pon along jongpon. Kachesong aklam along All Nilip Youth Bidisar Barnabas Killing, Easterson Tisso, Maiphu ANY, John Killing, AGS ANY, Jackson Milik, social worker, Davidson Bey, social worker, Chesong Kiri Ingti, KSA Nilip aro, Bilison Terang, Maiphu KLA Nilip aro atum chetongdunsi Nilip along ko-an ma kachingthur nangji ason longle tik ke kachesong ingtonte pusi lamrai dengpon. Prapjin pen non kecharibom Karbi Anglong Autonomous Council asorkar pen Nilip aphan kachingthur atomon nangpajapji pulote KAAC keja kethe keding atum aphan ta sodak pen chesongpon nangkok pu puta ningjepon. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.